herkülname, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes. Buyuruyor Hazreti Sadık-ı Mesduk, men khâfe edlece ve men edlece belagal menzile. İçinde azıcık gelecek adına korkusu olanlar gece yolculuğuna çıkarlar. Gece yolculuğuna çıkanlar da menzile ulaşırlar. Ulaşabileceği yere ulaşırlar. Geceleri sesleriyle şenlendirenler, seccadeleriyle buluşanlar, ahu efkanlarıyla bulundukları yerleri inletenler, aksi sadaları karşısında bazen inleyenler, iniltiyi yeterli bulmayıp kendini yere serenler, gece yolcuları bunlar. Ve bunlar miraç yapıyor gibi bir farklı buğda girebilirler. İnsanlığın iftihar tablosuna da kalp ötesi ruh ufku, belki sır ufku, belki hafi ufku, belki akfa ufku, onun bu geceleri değerlendirmesi sayesinde müyesser olmuştur. Nereden biliyorsunuz? Daha ilk dönem itibariyle ya eyyühel müzzemmil kumil leyl diyor. Ey örtüsüne bürünen insan, kalk gecede. Ya eyyühel müddessir kum fe enzir. Ve herkesi tebcil, takdir, tazim sadedinde. Tetecafa cunubuhum anil mezaci yed'ûne rabbehum havfen ve tam'a. Döşek bütün sıcaklığıyla ne manaya geliyorsa onu siz düşünün. Kendi bağrına bağladığı bir dönemde o farklı iç içe sıcaklıkları terk ederek kalkıp dergâh-ı üluhiyette kemerbeste ubudiyetle el pençe divan dururlar diyor Allah. El pençe divan durur. Tazimle Allah'a karşı saygılarını ifade ederler diyor Secde Sure-i Cellesinde. Gece yolculuğu bunlar. Bunlarla insan bir manada miraç yapıyor gibi olur. İmam Rabbani Hazretlerinin dediği gibi, iyi bil ki namaz kulun miracıdır diyor. İyi bil ki namaz kulun miracıdır. Alvar İmamı farklı bir edayla söylüyor. Namaz müminin nurudur, miracıdır. Sefine-i dini namaz yürütür. Cümle ibadetin namaz piridir. Namazsız, niyazsız İslam olur mu? Neye bağlamışlar dedikleri bu sözü? As-salatu imadu'd-din. Namaz dinin direğidir. Nurudur diyor o da. Her şey adeta onun üzerine bina edilmiş gibidir. Günde 5 defa Cenab-ı Hak'la ahdü peyman yenilemesinde bulunan bir insan, zannediyorum daha az kayma yaşar. Bu işi yürekten yapanlar inşallah hiçbir zaman kaymalara maruz kalmazlar. Fakat ille de kaymalardan uzak kalmıyorsa, günde 5 defa Rabbi ile o ahdü peymanı yenilemesi lazım. Bir kere daha Rabbim seni sabah duymuştum ama bu öğlendeki duyuşum çok daha farklı. Adeta kendimi senin huzurunda, seni görüyor gibiyim. Sabah görülüyor gibiydim. Şimdi seni görüyor gibiyim. İkindiyi de böyle eda etmeye muvaffak eyle. Akşamı da öyle, yatsıyı da öyle. Sonra berzah alemine nur saçan, nur oluşturan, nur fevvareleri oluşturan teheccüd namazı, Hazreti Pir 5 vaktin 5 vakta veçi tahsisini anlattığı yerde berzah alemini
öldükten sonra alemi aydınlatacak ziyanın, şulelerin, projektörlerin teheccüd namazı olduğuna dikkatleri çekiyor. Gece namazı. Bazıları vitri vaciplerini o geceye, gecenin son kısmına bırakıyorlar. Şöyle olur, böyle olur. Ya bugün de kılmasam olur mu yani şu teheccüdü, gece kalkmasam olur mu? En azından vacibi eda etme, o güçlü dürtüyle kalkarlar. Ondan sonra da bu arada nasıl olsa kalktım. 2 rekat, 4 rekat, yüreğim yetiyorsa şayet 8 rekat. Men khâfe edlece. Hadis-i şerifine imtisalen. Eğer ileriye matuf endişeleri varsa gece yürüyüşüne çıkmalı. Ancak gece yürüyüşüne çıkanlar menzile ulaşabilirler. Az zikzak çizerler. İnşallah hiç zikzak çizmesinler. Ama az zikzak çizerler. Zikzak çizme beşerin tabiatında vardır. İnsanlığın iftihar tablosu Sadık-ı Mesluk Kullun nâsi hattâun ve hayrul hattâin et-tevvâbun buyuruyor. Bütün insanlar hataya maruzdurlar. Mübalağa kipiyle ifade ediyor. Çok fena hata yaparlar. Balıklamasına gider, hataya aborde olurlar demektir bu. Ama bu hata yapanlar içinde izafi hayra sahip olan birileri vardır ki onlar da hemen düşer düşmez doğrulurlar. Seyyidina Hazreti Adem gibi, babaları gibi. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbimiz nefsimize zulmettik. Eğer bizi mağfiret etmez, yarlıgamazsan kaybedenlerden oluruz. Halimiz budur. Halimizi sana açıyoruz. Bize merhamet buyur. Talebi ortaya koymuyor. Sadece o halin zaafını ortaya koyuyor. O düşüklüğü dinlendiriyor. O sürçmeyi dinlendiriyor. Yani halimize merhamet buyur. Mesele bize ait olsa acı demek olur. Acı. Bize acı. Bak sürüm sürümüz bize acı. Enbiya-i İzam'da ayrı bir terbiye vardır. Hal arz eder, bir yönüyle talebi çok defa ona bırakırlar. Seyyidina Hazreti Musa aleyhisselam Rabbi inni zalemtu nefsi fagfirli mağfiret et. Seyyidina Yunus İbni Metta la ilahe illa ente subhanek inni kuntu minel zalimin. Evet, talebini gizliyor, ona bırakıyor. Ben oyum. Hz. Eyyub aleyhisselam Rabbi inni messeni zur ve ente erhamur rahimin. Bana zarar isabet etti. Sen erhamur rahiminsin. Başka bir yerde Kur'an-ı Kerim o mazmunu, o mantuku sözle ifade ediyor. Rabbi inni messeni şeytanu bin nusbin diyor. Bana şeytan dokundu diyor. O kötülüğü şeytana nispet ediyor. Gelecek hayırlar Allah'tan, bize isabet eden bütün negatif şeyler şöyle böyle şeytanın işin içine karışmasınlar diyor. Nebi terbiyesi. Enbiya terbiyesiyle takalluk etmek, enbiya ahlakıyla takalluk etmek lazım.